Stjórnarformaður Úrvinnslusjóðs segir hryggilegt og alvarlegt klúður að 100 tonna af íslensku endurvinnsluplasti hafi legið óhreyfð í sænskri vöruskemmu í 5 ár. Umhverfisráðherra lítur málið mjög alvarlegum augum. Það gæti kostað allt að 3 milljarða króna að gera við rakaskemmdir á Hótel Sögu og breyta hótelinu í skólahúsnæði sem ríkið áformar að kaupa fyrir Háskóla Íslands. Julian Assange, stofnandi WikiLeaks, færist nær framsali til Bandaríkjanna eftir að áfrýjunarréttur í Lundúnum féllst á kröfu þess efnis. Lögfræðingar Assange ætla að áfrýja til Hæstaréttar. Borgarstjóri segir að Reykjavíkurborg geti lagt til 2 milljarða króna í að reisa þjóðarhöll fyrir innanhúsíþróttir en vill að ríkið ákveði afdráttarlaust sinn hluta af fjármögnun. Ráðherra segir að höllin geti reisið á þessu kjörtímabili. Í kvöld ræðist hvort Birkir Blær Óðinsson ber sigur úr bítum í sænska ædolinu en úrslitin fara nú fram í Stokkólmi. Komið sæl. Alltaf 1500 tonn af íslenskum plastúrgangi hafa legið óhreyfð í 5 ár í vöruskemmu í Svíþjóð. Endurvinna átti plastið og úrvinnslusjóður hefur greitt íslenskum endurvinnslufyrirtækjum 100 milljónir króna fyrir endurvinnsluna. Þær segja meir en mörg orð, myndirnar sem stundin birti í dag úr vöruskemmu skammt frá Kalmar í Svíþjóð. 100 tonna af endurvinnsluplasti merktu íslenskum fyrirtækjum hafa legið þar frá árinu 2016. Plastið var flokkað og fór í endurvinnslu hér, flutt út af íslenskum endurvinnslufyrirtækjum og skráð sem endurunnið. Fyrirtækin borguðu sænska fyrirtækinu Sverek fyrir að endurvinna það og fengu 100 milljónir frá úrvinnslusjóði. En plastið var aldrei endurunnið og ástæðan óljós. Ég get náttúrulega ekki svarað því nákvæmlega en þetta hryggilegt. Ég get heldur ekki sagt hvort að þetta frá 2016. Og ég get ekki sagt hvort að allt íslenska plasti sem fór til þetta fyrirtæki 2016 sé það inni. Það sem við höfum ákveðið að gera og getum auðvitað ekkert annað gert en vegna þess að Sverek, sænska fyrirtækið, ber auðvitað ábyrgð á þessu, sem ég vil segja alvarlegt klúður, að við munum krefjast þess að Sverek fari þarna og taki það plast sem frá Íslandi þarna í vöruhúsinu og setja það í þann farveg sem að sami varum á sínum tíma. Magnús segir að endurvinnslumálun séu komin í mun betra horf og þau erlendu fyrirtæki sem taki við íslensku plasti skili skýrslum afdrif þess. Hann vill herða kröfur slíka upplýsingagjöf og koma á eftirliti til að fylginni eftir. Umhverfisráðherra tekur í sama streng. Við lítum þetta mjög alvarlegum augum og leið og ég var þessa áskynja að þá talaði ráðuneytið við nýjan stjórnarformann úrvinnslusjóðs og forustu með þar og við viljum annars vega fá skýringar á því hvað þarna á ferðinni og síðan líka hvað þá hægt að gera því að við erum að standa í þessu til að endurvinna og það afskaplega mikilvægt að allir geti treyst í að það fyrirkomulag sem við erum með að það virki. Absolutt, bæði ég og þú og allir hinir höldum áfram að flokka plasti á heimilunum og koma því endurvinnslu. Ég segi að almenningur á Íslandi á að geta tristi að þetta fari í eðlilegan farveg. Umtalsverðar rakaskemmdir hafa orðið á Hótel Sögu sem ríkið áformar að kaupa fyrir Háskóla Íslands. Viðhalds- og breytingakostnaður gæti verið alltaf 3 milljarðar. Í grófu ástandsmati verkfræðistofunnar Eflu kemur fram að sjáanlega rakaskemmdir séu á efstu hæðum hússins. Í fjárlagafrumvarpi fjármálaráðherra óskað eftir heimild til að kaupa Hótel Sögu og stefnt að því að menntavísindasvið Háskóla Íslands verði fært þangað. Heildarumfang vegna kaupa á fasteignum nemur 5 milljörðum króna og munar þar mest Hótel Sögu. Fleiri höfðu áhuga á að kaupa hótelið en hafa dregið sig í hlé að sögn formanns Bændasamtakanna. Rektor HÍ fagna því að kaupin séu langt komin, ríkið myndi fá húsnæði menntavísindasviðs á móti. Svo þetta eru ákveðin makaskipti sem munu eiga þarna sér stað. En þar með er ekki öll sagan sögð, mikil viðhaldsþörf er á Hótel Sögu. Samkvæmt grófu ástandsmati sem verkfræðistofan Efla vann er heildarkostnaður á viðhaldi hússins áætlaður í kringum 2,5 milljarður með þeim fyrirvara að verkið sé óhannað með öllu og 30% óvissa er lögð á matið. Fyrir okkar viðgerðir og endurbætur það gæti verið alltaf 3 milljarðar sem að ræða. En það hámarkstala. Jón Atli segir að enn sé verið að fara yfir hver beri kostnaðinn en háskólinn sjá yfirleitt sínar byggingar.
Í skýrslu Eflu segir að viðhaldsaðgerðir utan hús beri þess merki að framkvæmdum hafi verið áfangaskipt og þær ekki kláraðar með fullnægjandi hætti. Talað er sjáanlega rakaskemmdir og leka frá þaki og svölum inn á herbergi á hæðunum fyrir neðan. Þá séu töluverðum verkjum rakaskemmdir í loftplötum á veggjum og gólfum. Þar sem ástandið verst hefur fötum verið komið fyrir til að grípa vatn og það bendir til að lekið hafi nokkur tíma án þess að brugðist hafi verið við. Í samantekt fyrir sali hússins segir að nauðsynlegt sé að þétta glugga til að gera húsið vasselt. Jón Atli segir að með öðrum breytingum sem þurfa að gera á húsnæðinu verði ekki hægt að taka það fullu í notkun fyrir en eftir 2 ár. Við gerðum okkur alveg grein fyrir því að það þyrfti að fara í umtalsverðar viðgerðir, sérstaklega þá efst í byggingunni og svo þurfum við að fara í endurbætur bara vegna sem við erum að taka þá háskóla starfsemi inn í hótelbyggingu. Áfrýjunardómstóll í Lundúnum úrskurðaði í dag að framselja skuli Julian Assange stofnanda Wikileaks til Bandaríkjanna. Unnusta hann segir að málinu verði áfrýjað til Hæstaréttar. Hún segir kaldhæðnislegt að niðurstaðan sé kveðin upp á mannréttindadegi Sameinuðu þjóðanna. Í janúar féllst dómstóll á þau rök að ekki væri ráðlegt að framselja Assange til Bandaríkjanna af heilsufarsástæðum. Óttast var andlega heilsu hans og að hann myndi mögulega taka sitt eigið líf. Í dag höfðu Bandaríkjamenn sigur og Assange færist nær framsalið til Bandaríkjanna. Today it's been almost a year since I stood outside court with our victory of the blocking of the extradition. For the past year In the past year, 2.5 years, Julian has remained in Belmarsh prison, and in fact, he has been detained since the 7th of December 2010 in one form or another, 11 years. For how long can this go on? Today is International Human Rights Day. What a shame, how cynical. To have this decision on this day. Stjórnvöld í Bandaríkjunum vilja fá Assange framseldan og rétta yfir honum þar. Ákæruliðirnir eru alls 18, meðal annars birting 100.000 leyniskjala sem tengjast átökunum í Írak og Afganistan 2010 og 2011. Lögfræðingar hans hafa sagt að hann gæti fengið allt að 175 ára fangelsisdóm, en bandarísk stjórnvöld segja að dómurinn geti orðið 4 til 6 ára. Innan ríkisráðherra Breta, Priti Patel, gæti ráðið örlögum Assange, en loka ákvörðunum framsalið hennar. This goes to the fundamentals of press freedom and of democracy. We will fight. Every generation has an epic fight to fight, and this is ours, because Julian represents the fundamentals of what it means to live in a free society, of what it means to have press freedom, of what it means for journalists to do their jobs without being afraid of spending the rest of their lives in prison. Borgarstjóri segir að það þurfi 2 til svo að þjóðarhöld fyrir landsleiki innan og síþróttum verða veruleika. Borgin sé reiðubúin að leggja til 2 milljarða en það vanti afdráttarlausa ákvörðun ríkis fjármagn. Íslenska landsleiki í körfubolta getur ekki spila heimaleiki sína hér á landi þar sem viðgerðir standa yfir á Laugardalshöll. Áður voru heimaleiki leiknir þar með undanþágu frá Alþjóða körfuknattleikssambandinu. Landsliðið gæti því þurft að spila heimaleiki í útlöndum. Það í stjórnarsáttmála að við ætlum að halda áfram með þetta verkefni, bæði með þjóðarleikvang og þjóðarhöll fyrir íþróttir. Já, ég verð að viðurkenna að ég var fyrir ákveðnum vonbrigðum með stjórnarsáttmálan. Mér fannst hann alltof almennur þegar að kemur að þessu. En ég sagði fyrir mér að til að mynda varðandi inn í íþróttir að við gættum að geta komist mjög langt og geta keft á þessu kjörtímabili í nýrri þjóðarhöll ef allt gengur að óskum. En það veltur á því að við fáum jákvæð viðbrögð borgarinnar og þetta vinnist allt svona samkvæmt besta hraða, skulum við segja. Það hefur verið margar ára ferli og mörg mjög góð orð höfð uppi. Borgin hefur sett til hliðar peninga og verið býsna skýr í sinni afstöðu en það þarf 2 til. En ég bendi líka á að sveitarfélagið, það að segja borgin, þarf auðvitað að koma á móti með sinn hlut. Ef ekki bara segja að ég vonist eftir því að það skýrist þá línu núna og við séum að tala afdráttarlausar ákvarðanir fjármögnu verkefni. Borgin hefur ákveðið hversu miklum fjármunum hún myndi verja í þjóðarhöll fyrir innanhús íþróttir sem væntanlega myndi rísa í Laugardal. Með alltaf 2 milljarða til þess að mæta þeim þörfum í Laugardalnum
en teljum að allt sem heitir áhorfendaaðstaða, fjölmiðlaaðstaða og það sem bætist við í þjóðarleikvangi út af landsliðsverkefnum og auðvitað því að það sé þjóðarhöll, sé þá annars vegar ríkið og sértekjur sem þurfa að dekka. Gæsluvarðhald verður ekki framlengt yfir karlmanni sem er grunaður um að hafa nauðgað 14 ára gamalli stúlku síðustu helgi. Lögreglan taldi ekki að rannsóknar hagsmunir krefðust þess þar sem rannsókn málsins hefði gengið vel. Henni verði hins vegar flýtt eins og mögulegt er. Maðurinn sem er á fertugsaldri átti samskipti við stúlkun á samfélagsmiðlum. Hann sótti hann á laugardagskvöldið og hélt inn í bíl sínum í 3 klukkustundir þar sem hann nauðgaði henni og beitti öðru ofbeldi. Maðurinn var úrskurðaður í gæsluvarðhald til dagsins í dag. En lögreglan á höfuðborgarsvæðinu fór ekki fram og úrskurðurinn yrði framlengdur. Í gær var líka greint frá því að annar karlmaður, sá á 70-aldri, hefði verið úrskurðaður í 4 vikna gæsluvarðhald, grunaður fjölmörg brot gegn börnum. Hann einnig grunaður að hafa reynt að mæla sér mótuð börn í kynferðislegum tilgangi. Þau eru í samskiptum á svo gríðarlega stórum vettvangi að við foreldrar höldum stundum að sé bara Snapchat og Instagram sem að geti opnað á leiðir til ókunnugra að ná til þeirra. En það bara alls ekki. Þau eru strax byrjuð í PlayStation Network bara mjög snemma. Þau eru byrjuð að spila við vinni sína þar og þá opnast svona heill heimur og líka bara leikir sem þau spila mjög snemma, bara Roblox og aðrir svona einfaldir símaleikir. Andrea er deildarstjóri unglingastarfs hjá frístundamiðstöðinni Tjörninni en hefur nokkurt skeið frætt börn og unglinga samskipti á samfélagsmiðlum undir merkjum Fuck Me, Fuck You. Hún segir að þótt hún þekki ekki til jafn alvarlegs máls, þá sé tiltölulega algengta krakkar lendi í óþægilegum kynferðislegum atvikum og áreitni á netinu. Hún hvetur þau til að leita til fullorðina þegar slíkt gerist. Við nefnilega verðum oft vitna því að þau eru að reyna að taka málin í sín eigin hendur, reyna að leysa þau sjálf með vinum sínum og upplifa sig einhvern veginn ekki treysta sér til að leita til fullorðina. Þau skammist sín og finnist þau sjálf bera ábyrgð á því að hafa ekki farið nógu varlega. Foreldrar þurfi þó líka að eiga meira frumkvæði að því að kynna sér þá veröld sem börn þeirra lifa og hrærast í. Við fullorðna fólki, við eigum það til að fríja okkur svolítið af þessu að því við þekkjum ekki vettvangi nógu vel. Það kemur alltaf eitthvað nýtt og þetta TikTok og þetta og svona. Við fjarlægjum okkur frá þessu og bara látum alls að við getum ekki komist inn í heiminn. En við höfum það ábyrgð, við þurfum að kynna okkur þetta. Við þurfum bara að opna okkar eigin TikTok aðgang eða fylgjast með hvernig Instagram skilaboð virka eða annað, bara til að geta átt í samræðum við börnin okkar þessi mál. Karlmaður á 30-aldri hefur verið ákærður fyrir manndráp á gáleysi og fyrir að hafa látið farast fyrir að koma manni til bjargar þegar Daniel Eiríksson lést í apríl á þessu ári. Í ákærunni kemur fram að Daniel hafi haldið með báðum höndum í hliðarúðu á bíl sem sakborningurinn ók og dregist þannig eða hlaupið með bílnum tæpa 14 metra þar til hann féll í jörðina. Bílnum var ekið á 15 til 20 km hraða en í ákærunni segir að þegar Daniel féll í jörðina hafi sakborningurinn ekið af vettvangi án þess að huga á honum. Að minnsta kosti 54 létust og rúmlega 100 slösuðust þegar trukkur með tengivagn ók utan í vegrið og valt í Mexíkó í gær. Þetta eitt mannskæðasta slys þar sem innflytjendur hætta lífi sínu til að komast til Bandaríkjanna. 650 manns hafa látist í bílslysum á þessu ári á landamærunum við Mexíkó. Aðkoman var skelfileg þegar björgunarfólk kom á staðinn. Fólk lá að víð og dreif, sumir voru látnir en aðrir með lífsmarki. Á annað 100 manns hafi verið troðið í tengivagnin. Agarró la vuelta y por el pesor de las personas que veníamos dentro y en la vuelta nos fuimos todos y bueno, el tráiler no pudo retener la fuerza de las personas, el peso, pues nomás ya se volcó ahí. Talið fullvíst að ætlunin hafi verið að smygla fólkinu yfir landamærin. Ástandið í mörgum löndum í Ameríku er slæmt, ofbeldi, spilling og skortur á lífsnauðsynjum veldur því að fólkið reynir að flýja fátæktina og fresta gæfunar annars staðar. Auk þeirra sem létust slösuðust rúmlega 100 manns, sumir eru enn í lífshættu. De muertos tenemos contabilizados hasta ahorita 49. ¿Heridos? Pues venía a exceso de velocidad, eso sí me manifestaba uno de las personas que llevábamos. Y pues bueno, lamentablemente pues ahí está el resultado. ¿Perdió el control? Sí, sí. Fimm til viðbótar létu skömmu eftir komun á sjúkrahús. Í síðasta mánuði stöðvaði mexíkóska lögreglan 2 bíla með tengivagna. Í þeim fundust alls 600 manns.
Birkir Blær Óðinsson keppir nú til úrslita í sænsku ædolsöngvakeppninni sem haldin í kvöld í Stokkólmi. Er til mikils að vinna en sigurvegari kvöldsins lítur plötusamning og peningaverðlun. Birkir 21 árs gamall akureyringur sem var nýfluttur með kærustunni sinni til Gautaborgar þegar hann komst inn í sænska ædolið. Hann hefur undanfarnar 12 vikur búið á hóteli í Stokkólmi, sungið á hverju föstudagskvöldi síðan og verið kosinn áfram í næstu umferð, aftur og aftur og er nú kominn alla leið í úrslit. Þetta er yfir höfuð alveg rosalega bara geggjuð upplifun sko. Maður búin að læra alveg sjúklega mikið af þessu. Hálf ótrúlega hvað maður lærir mikið á stuttum tíma sko. Bara búið að vera geggja. Ég hitti Ed Sheeran, ég fekk að syngja með frægum söngvara og nú ég að fara að syngja í Vici Arena. Dómarar keppninnar þekkt fólk innan tónlistarbransans í Svíþjóð og hefur farið fögrum orðum frammistöðu Birkis. Það eru þó áhorfendur sem kjósa keppendur áfram með símakosningu. Birki segist verða var við að vera orðin nokkuð þekkt andlit í Svíþjóð enda keppnin mjög vinsæl þar. Það alltaf bara í hverri viku fæ maður svolítið athygli frá fólki. Það pínu skrýti, maður alveg svolítið stoppaður út á götu og svona. Sá sem vinnur keppnin í kvöld hlýtur plötusamning hjá stóru útgáfufyrirtæki Universal Music. Það sýnir einhver peningavílun eitthvað líka sem ég veit ekki alveg nákvæmlega hvernig virkar, held ég, en þetta samningur var á sænsku, sko, ég ekki alveg viss. Já, það var að útsendar okkar í Stokkólmi, hann Ólafur Gróð, sem að hitti Birki vikuna og fylgdi honum á æfingu. En við erum komin í þetta Vamos á Akureyri, þar sem er komin fjöldi manns til að fylgjast með Birki að syngja í kvöld. Stórfjölskyldan öll í Stokkólmi, en ég hérna föðursystir hans og frænda, en hann nýbúinn að flytja fyrsta flutning kvöldsins. Og Andrea, hvernig stóð hann sig? Mér varst hann, æði, eins og alltaf, bara frábær, sko. Já. Og hefur Birkir alltaf verið syngjandi? Nei, hann byrjaði 6 ára þá rúlaði hann upp klassískum tónverkum. Svo fór hann að spila á gítar. Svo tók hann tímabilið sem hann lokaði sinni í herbergi og kom út sem fullmótaður söngvari. Og það kemur ekkert óvart að hann sé kominn á þennan stað? Nei, alls ekki. Hann á heima á sviði. Og hvernig að horfa á litla frænda sinn standa á þessu stóra sviði? Það ekki svolítið stressandi? Þetta alveg bara mögnuð tilfinning og það bara orðið fastur liður á föstum, maður grætir einu sinni viku og þar á föstum. Þetta alveg bara ótrúlegt að horfa á þetta. Og hann að fara að vinna? Það bara, það kemur ekkert annað í ljós. Það kemur ekkert annað til greina. Annars tökum við ekki við honum aftur, held ég. Einmitt, við höldum öll hér inni að Birkir vinni þetta í kvöld og þá vonum við bara að einhver hjálpa honum við að þýða samninginn. Það ætlum við líka að vona Anna Þorbjörg á Akureyri, takk fyrir þetta, en við ætlum að fara eins vegar suður í Hafnarfjörð, en þar verið að leggja loka hönd á nýtt skautasvell, þar sem bæjarbúar og aðrir gestir geta notið aðventunar. Nú, Kristín Sigurðardóttir fréttamaður, hún er komin til Hafnarfjörðar. Kristín, ertu búin að prófa að standa á svellinu, það ekki kalt? Það alveg flughált þetta svell, en ég hætti mér ekki út á það, þannig ég bara hérna aðeins í örugli fjalla. En þetta alveg svona öðruvísi svell, Rósa, þetta ekki ísjætna eða hvað? Nei, þetta ekki hefðbundi svell, þetta gerfi svell. Þetta eru plötur sem eru fluttar inn frá Evrópu og lagðar hérna saman og búið til þetta gerfisvell sem nú hefur fengið heitið Hjartasvellið, hérna í Hjarta Hafnarfjarðar. Og við erum eins og þú segir, það gríðarlega spenna og eftirvænting og hérna prufukeyrsla og þetta alveg dásamlegt. En þetta eru sem sagt hellur eða plötur sem að geta dugað í alltaf 20 ár og eru svo endurnýtanlega og á þetta þarf enga orku, hvorki til að halda köldu eða öðru, þannig að þetta bara alveg frábært að geta sett þetta upp svona með þessu móti. Umhverfisvænt skautasvell og það byrjuð smá prufa hérna, þetta danshópurinn das og mér langar svona heyra hvernig þetta svell eiginlega að nýtast, Mikael. Gaman að skauta á þessu? Það rosa gaman. Já. Og þetta svona bralvis og venjulegur ís? Næstu því. Er þetta mjög hált? Já, ég myndi segja það. Ég datt nokkur sinnum hérna að hann. Já. Það var mjúk lending? Nei, alls ekki. Þetta bara njóttu þess að skauta. Og þetta skautasvell verður svo formlega opnað fyrir alla hérna í Hafnarfirði á morgun og verður opið alveg fram yfir jólin og svona óákveðið hversu lengi.
Takk fyrir þetta, Kristín Sigurðardóttir, fréttamaður og Rósa Guðbjartsdóttir í Hafnarfirði. En við ætlum einmitt að snúa okkur að veðrinu. Það var kalt og stillt veður víðast hvar á landinu í dag en hlutirnir breytast þó fljótt þar sem skil munu ganga inn á landið í nótt. Það hlánar því mest allt land á morgun en hlákunni mun fylgja hvassviðri og talsverð úrkoma á köflum á meðan skilin ganga yfir. En það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir veðurhorfur helgarinnar að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Magnús Carlsen varði heimsmeistaratitil sinn í skák í dag með sigri í 11. skákinni í einvíinu titilinn. Það virðist bara hafa einstakt svona innsæi og tilfinningu fyrir fyrir skákinni. Nú varum að vera á HM kvenna í handbolta í dag. Brasilía og Argentína mættust í grannaslag. Og keppt var í sprettgöngu kvenna í heimsbikarnum í skíðarskotum í Austurríki í dag. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Stjórnarformaður úrvinnslusjóðu segir hryggilegt og alvarlegt klúður að 100 tonna af íslensku endurvinnsluplasti hafi legið óhreyfð í sænskri vöruskemmu í 5 ár. Umhverfisráðherra lítur málið mjög alvarlegum augum. Það gæti kostað alltaf 3 milljarða króna að gera við rakaskemmdur á hótelsögu og breyta hótelun í skólahúsnæði sem ríkið áformar að kaupa fyrir Háskóla Íslands. Julian Assange, stofnandi Wikileaks, færist nær framsalið til Bandaríkjanna eftir að áfrýjunarréttur í Lundúnum féllst á kröfu þess efnis. Lögfræðingar Assange ætla að áfrýja til hæstaréttar. Borgarstjóri segir að Reykjavíkuborg geti lagt til 2 milljarða króna í að reisa þjóðarhöll fyrir innanhússíþróttir en vill að ríkið ákveði afdráttarlaust sinn hluta af fjármögnun. Ráðherra segir að höllin geti risið á þessu kjörtímabili. Og í kvöld ræðist hvort Birkir Blær Óðinsson ber sigur og bítum í sænska ædolinu en úrslitin fara nú fram í Stokkólmi. Þetta voru fréttinnar okkar og þessum fréttatíma honum að ljúka. Það komið á íþróttum og veðrir. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjastu fréttir má alltaf finna inn á rú.is. Við ætlum að segja þetta gott að sinni. Við vonum að þið hafið það sem allra best helgina nú þegar það aðeins 2 vikur til jóla. Verðið sæl. Á rúf í kvöld. Það gleðst allur krakka kóri. Jólin koma. Jón Ólafsson spjallar við góða gesti sem syngja jólalög og koma landsmönnum í jólaskap. Meiri snjó, meiri snjó, meiri snjó. Eru þið báðið með kóleru? Jó, ég fengið kóleru og berkla. Fyrir geði, ég var ekki. Já, kóleru orku. Kappsmál skemmtiþáttur íslenska tungu. Þar etja þáttakendur kappi í fjölbreyttum leikjum og þrautum. Svo að fá babb í bátinn og við vorum að pæla sko að hverju babb kemst bara í báta en ekki önnur farartæki til dæmis. Ertu með góð ráð, þú komst nýr inn. Já, bara forða sér sko. Herri, ég búin að berjast í öllu sjá hverju komast að þér. Vikan með Gísla Martini. Á föstudagskvöldum í vetur tekur Gísli Marteinn á móti gestum og fer með þeim yfir helstu atburði vikunar. Skrímslið kemur ævintýramynd Connor, ungan dreng sem fær vinveitt trjáskrímsli sér til aðstoðar. Landinn á sunnudag. Fyrsta verkefnið að setja upp fánann og það gerum við klukkan 8 á morgnana. Við erum að bjóða fólk að koma með ýmsa muni sem eru bilaðir eða brotnir og hvetjum fólk núna til að koma með jólatengda hluti. Mest allt sem ég vinn úr hérna inni hafði verið hent. Það bara hugmynd sko og ég valdi að setja þessi góð hugmynd sko bara að finna saman bara svona takkó og lögbröð. Landinn sunnudag klukkan 19:40.